вечер, Ленингор! Уӕ изӕртӕ хорз, Ленингоры адӕм! Радон хатт та Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы хайады хъӕппӕрисӕй Ленингоры уагъд ӕрцыд концерт. Хатт дзы райстой нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ, кӕцытимӕ бынӕттон цӕрджытӕ сты хорз зонгӕ. Тасойты Игорь йӕ командӕимӕ арӕх ӕрцӕуынц концерттимӕ ацы районмӕ. Мы сегодня с вами попоем, попляшем, потанцуем, и все будет хорошо. Похлопайте, кто хочет отдохнуть. Если завтра будет солнце, значит завтра будет поздно. Без сомнений и печали, мы друг другу обещали, если завтра будет солнце. Хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ аивадуарзджытӕ ӕмбӕлдысты артисттыл. Концерты хайад райстой зындгонд зарӕггӕнджытӕ Багаты Шота, Хуыгаты Сергей, Дыгъуызты Сабинӕ ӕмӕ Зассеты Максим. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ рӕсугъд зарджытӕй сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта шансонье Тасойты Игорь. Я поеду с февраля ноги. И я к тебе приду по той дороге. Есть только миг между прошлым и будущим. И именно он называется жизнь. Хъӕууон цӕрджытӕн ахӕм концерттӕ равдисынӕн ис стыр нысаниуӕг. Дард хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн алы хатт фадат нӕ вӕййы культурон мадзӕлттӕм цӕуын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иппӕрд ӕрцӕуынц культурон цардӕй. Уымӕ гӕсгӕ Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайад архайы, цӕмӕй ахӕм концерттӕ арӕхдӕр организацигонд цӕуой ӕрмӕст Ленингоры нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы иннӕ районты дӕр. Юная стройная осетинка, станцуй со мною симка-лезгинку, и пусть гармошка играет веселей. Концерт рауад ирд ӕмӕ цымыдисон сценӕмӕкӕсджытӕ райгондӕй баззадысты курдиатджын зарӕггӕнджыты аивадӕй ӕмӕ сын алы номыры фӕстӕ дӕр кодтой тыхджын къухӕмдзӕгъд. Бязырты Стелла, Мамытаты Геннадий, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.